Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque husu Ministériu Obras Públikas atu aselera konstrusaun estrada rurál no urbana iha munisípiu Viqueque. Ligadu ho kondisaun estrada ne'ebé daudaun ne'e aat, hodi difikulta komunidade sira-nia movimentu, mak Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque husu ba Governu Sentrál, liuliu Ministériu Obras Públikas, atu aselera konstrusaun estrada rurál no urbana ne'ebé antes ne'e governu lansa, nune'e bele fasilita sidadaun sira-nia movimentu. Ne'e ita hotu nia preokupasaun la'ós de'it, prontu, ita dehan iha a nivel nasionál, Viqueque númeru dois ida aat liu ne'e, e depois Lospalos. Nune'e tuir husi Viqueque nia kotuk maka Ermera. Tan ne'e maka ha'u hanoin, ha'u espera dehan iha tempu badak mós, ita espera ita-nia na'i-ulun sira bele halo desizaun ida. Tanba ita lakohi Viqueque atu sai vítima hela de'it, lakohi sai, artinya ita dehan tanba ita-nia abjad dehan katak alfabetu ne'e dehan ita V ne'ebé ita mak ida be ikus liu hotu, labele ka. Dala ruma ami tenke hasai duni vitória ba ida-ne'e. Ami tenke hein. Ha'u espera dehan katak be tempu badak ita mós hetan resposta tanba ita-nia Ministériu Obras Públikas finalize lansa mós primeira pedra ba iha estrada rurál no mós urbana ne'ebé maka akontese iha área Ossu no mós iha Uatlari. Tan ne'e maka ha'u espera dehan katak ita sei bele hetan resposta iha tempu badak, liuliu ligadu ba área Asaitula nian lori mai to'o iha Viqueque. Munisípiu Viqueque iha postu administrativu lima, mak hanesan postu administrativu Lacluta, Ossu, Viqueque Vila, Uatulari no Uatucarbau. No postu administrativu tolu ne'ebé kondisaun estrada aat grave, mak hanesan estrada ba postu administrativu Lacluta, Uatulari no Uatucarbau. Santina Simões, Dilma Suzeti, GMN.